الزول في الأول يا قبايليين الناس قبايليين سمثا أنت مثلا أنت مثلا Grand hommage de Hicham Aboud pour Nordine Yazid Zerhouni. ذا الحقيس هذا الحقيس نسيت وليثك يخمس ان كرون اوماج يهضر دوكا في الباركوريناس يهضر في الباكاجيناس يهضر في كلش يهضر في الباكاجيناس يهضر دي شكراتي داكو لا بروميير فيديو يسا شكراتي داكو ويلي يسا تيرمينال en 1955 à l'âge de 18 ans ainsi de suite. ومن بعد لا دوجيام فيديو يدي يخدم ومن بعد إلى فيديو يدي شكراكو بعد رقمنتيد يبان كان نواتي يدي رقمان يبان كان ذي القبايل لا ماجوريتي ذي القبايل كونسيرنون تيقلان مينيستر de l'Intérieur en 2001 تيقلان مينيستر de l'Intérieur القبايل ça veut dire ركمت باسكو يلون اكوزي بلي نتا كيف كان لورد نغ ماشي نتا ليسونسيال المينيستر دو الانتيريور زعما يسفهم يناكي ماشي حقا لكم ماشي الحق في الاول تسبوا في الرجال ويهين يكوماسي ناس حسون اشي ولدني غير القبايل اشي ولدني اوزيز ذيك ماس بجراد يزيد زرهونيه الي دو كرون دو وجده بومديان كيف واقي اللي هشام عبود اللي ديكرون دو بومديان لا بروف ميس يسماش بومديان يسمى ميس ابري يكوماسيون زعما يرابونديش اللي ديو ذاك الكويس ركمان يناش وزاد سمي حسبها لي جونيور القبائل كامل يحسبيتين لي جونيور ابري يناش لا كان يوث الحاجة concernant Zerhouni 24 heures après la mort de Germah Massinissa il a traité de voyou. Germah Massinissa c'est un voyou d'Ina c'est vrai nazi يعني monsieur Hicham Aboud يعني vous avez traité le peuple soit disons le peuple il y a des ignorants il y a وهين يعني Yazid Zerhouni en tant qu'intellectuel, je vais vous dire, en tant qu'intellectuel, il est plus ignorant que le peuple. Le peuple parce que لأن كاينين اللي قاريين واللي ماشي قاريين شفتي غير قبيل ما هضرتش تستعرفت ça veut dire على حساب الباكاجينات على حساب القرايه قرا il est plus ignorant que le peuple اللي يركمل le peuple اللي accusé en 2001 انت avec ce bagage terminal plusieurs les études internationales اشكره دوك ناس دبلوماسي امريكان وين انزرا ولا با ودنا لا في الباكاج ما قلناش على ما عندوش الباكاج ولا ما راهوش قاري على بالنا لا فامي زرهوني قاريه مي دو مومون كو vous avez traité tout le peuple kabyle qui a accusé Yazid Zerhouni parce que ministre de l'Intérieur ils l'ont accusé mais ils l'ont accusé parce que c'est de sa faute. C'est pas parce qu'il est ministre de l'Intérieur. Ils l'ont accusé juste pour ce mot. C'est un voyou. Le peuple kabyle, il est tout courant. On bat des oreilles. C'est pas la police, c'est le corps de la gendarmerie. Et le corps de la gendarmerie c'est le système, non, mais c'est le système. Mais la police c'est le système, mais le corps de la gendarmerie c'est toujours le système. T'es déjà là que du système. Toi vous êtes du système. La preuve que vous êtes pour le clan de Oujda.
tu as rendu un grand hommage. Vous avez rendu un grand hommage à Yazid Zerhouni. Mais pour traiter un peuple complet d'ignorant, étant donné que ce Yazid Zerhouni, il est plus ignorant que ce peuple que tu considères ignorant. Parce que على حسب الباجاج اللي عنده يا سي زرهوني il va pas faire l'erreur مثلنا. Il va pas dire que c'est un voyou. C'est grave. Chini oui, vous êtes un voyou. Vous êtes un voyou, vous êtes un homme du système jusqu'à présent et tu bluffes les gens sur vos pages, sur ta page YouTube. Oui, راك تعيش مع الشعب الجزائري ignorant. Le peuple algérien 80% oui, c'est des ignorants اللي راهم يتبعوك. هذا c'est des ignorants. Voilà, 80% du peuple algérien, c'est des gens, ils te suivent. Vous vous êtes enrichis sur le dos des ignorants. عيش البلارج في بلاد الغافلين. C'est grave. Le peuple kabyle ont accusé Yazid Zerhouni en 2001 parce que à cause de cette parole, c'est pas à cause parce qu'il est ministre de l'Intérieur, c'est à cause de ce mot. Voilà. Ça ne merci. Philemon, bon courage, partagez.